Pasian kammal i hong gen khat pen amah tawh agree ding pen haksa mahmah hi. Ahi hangin ah tua agreement a bawl theite pen tangthu, thulamdang, miracle maker suak a tangthu hoih atte Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Example khat gen pak ni. Gideon, military tangthu ahi zongin ah, hih commander chief khawng a kigen tak ciangin ah hih Gideon tangthu gen loh a phamawh ahi hi. Hi in ah Gideon pen thanem mi hi. Amah le amah a kienneu mi hi. Aw, kei pen Manasseh minam hi, ko pen a hat lo minam pawl. Ko innkuan sung zong kei pen a neu pen ci-in ah Gideon i tangthu thei ding veu cin maw? A galte tawh kido ding. Gideon pen a thanem galtai hi le ve Gideon pen. Galtai in ah buhzem kawmah a bang hi a, nasepna kawmah bu in ah, ang Topa na mu in ah, Gideon aw, nang thanem kisa mah ni teh, zawng kikha mah sa mah ni teh, ahi hangin ah kei tawh agreement hong bawl in ci-in ah Topa in hopih. Halleluiah. Tu-in na sanggamte i dinmun ahi zongin ah, khangnote ahi zongin ah, nu le pa ahi zongin, innkuan sung i vaipuak a i dinmun pen kiniamsak ahi zongin, ei le ei tu laitak thupiangte tawh i tuah thute tawh kithanemsak thei kha ing a, ahi hangin ah Topa in tua dan a hong mu lo hi. Amen. Tua dan a hong mu lo hi a, nang pen a thahat mipa ci-in ah Gideon na hopih a, tuni-in ah tua kammal zong nang zong Topa in hopih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man Topa in a thahat mipa, a sem zo ding mipa hi ve tawh nang, nang hatna hang hi lo, kei hatna tawh hi zaw ve tawh ci-a hong ho pen, agreement hong bawl pen, ei lam pan amen ci sawm ding hang. Halleluiah. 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 Tua pen A hi. A khit ciang M. Move with God. Pasian tawh kikhin khawm, Pasian tawh tonkhawm cihna zong hi a. A M, move with God. Sawltak a lian 17 a neu 28 sim ding hi. Mi khat in Pasian hangin eite piangin hingin i gamtang hi, tua gamtang maw ka deih pen. Hingin i gamtang hi ci-in gen a, note sung panin laphuah siampa khat in zong eite zong ama tate hi na ci, na ci hi. A Mang lai-ah bang ci hiam cih leh, "For in him we live and move and have our being," ci-in ah. Pasian hong ompihna tawh eite pen a kikhin thei, a kalsuan thei, a ton thei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Pasian tawh a kikhawl a, a kigen mun mahmah pen Enok hi a. Pasian tawh kum tampi, kum zalom in ah hong kikhawl in ah, Pasian a nuntakna a hingtak a lakpa hi a. Pasian tawh kikhawl, Pasian tawh tonkhawm cih pen, hingtang a laktohna ngah cih pen, Pasian tawh kikhawl leh, Pasian tawh move khawm kei leh a kikhawl, Pasian a la deh guai, la lo deh ve maw? Pasian tawh a tonkhawm man, Pasian tawh a kalkhawm, aw Topa, hih ciang nong tonpihna, hih ciang nong kalsuanpihna, hih ciang nong tonpihna, nang hang hi a ci thei mipa hi. Halleluiah. Sanggamte, hih ciang nong i tunna khangnote, hih ciang nong i tunna pen Topa tawh, Topa aw, nangman nong move-pih man a, nong kalsuanpih ma hang hi ci ding ah, tuate mangngilh lo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa khutbetna tawh pahtawi ding hi hang. Halleluiah. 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 Move with God. We have to move with God. Halleluiah. Hong move sak thei lo ding, distraction hong pia thei ding, hong nawngkaisak thei ding, move, i tuahsiatna hong dal ding suang tam thei ding hi. Tuihual zong nawk thei ding, huihpi zong nung thei ding, ahi hangin ah Pasian in ah, Pasian kammal tawh a tonkhawm a, amah tawh i tonkhawm nak leh ei hatna hi lo, ama hatna tawh Topa in gualzawhpih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong khingpih zo ding, i mualte lian mah leh Topa vangliatna tawh ama kha tha tawh hong gualzawhpih ding, tua Topa a neite hi hang. Halleluiah. A M E, end with God. Halleluiah. Pasian tawh khawl in. Na khawlna bang hiam? Relationship ahi zong, financial ahi zong problem na nei kha hiam? Haksatna ahi zongin ah tuamtuam na tuah khak ciangin ah, zu thawl ahi zongin ah, nang guak za ahi zongin a hoih lo tuamtuam, aw, a hoih lo nate tawh na tangthu na khawlsak sawm hiam? Tuni kong gen nop khangnote tungah bang hiam cih leh, end with God. Pasian tawh khawl ding hi hang. Amen. Halleluiah. Pasian tawh na khawl leh ama khawl lo hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. End with God. Late 73 sungah bang ci hiam cih leh Asaph hi in ah, Asaph te pen amau David te i thu i et tak ciangin amaute pen worshipper hi in ah, Pasian biakpiakna, tabernacle biakna ta om tak ciangin ah biakna a makaihte uh hi a. Ahi hangin aman zong haksatna na tuak a, lungkhamna na tuak a, bang dan a a thu na khup hiam cih leh, Topa aw, haksa mah ing ci hi. Nang sim lo vantungah kua nei ka hi hiam Topa aw? Nang sim lo ka deih ding leitungah kuamah om lo hi. Ka lungsim le ka pumpi zawngkhal kha ding a, ahi hangin Pasian pen ka lungsim hatna le keima ahi tawntung ding hi na ci hi. Halleluiah. Ka lungsim hat lo ding, ka taksa zong na mah inteh, ahi hangin ka thukhupna pen nangmah ka nuntakna tawh Topa nang ahi ci-in ah a thu Pasian tawh na khawl hi. He end with God. No matter he faces the situation, he end with God. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Never doubt God. Amen. Never doubt God. Pasian muang lah lo ding a sanggamte. Daniel tangthu, Daniel te lawmta kammal thupi mahmah hi. Daniel lian 3:17na bang, 18na bang ci hiam cih leh, kumpipa aw, a hong honkhia kei zenzen le zong na Pasian lah ka bia tuan kei ding uh a, na kham milim mai zong ka lut ka kun kei ding hi, ci-in thei ta hi ci hi. They don't doubt about God. Halleluiah. Ho, Daniel lian 7 neu 33 ah bang ci hiam? But even if, even if pen thupi mahmah hi sanggamte. But even if he does not, let it be known to you, O king, that we are not going to serve your gods or worship the golden image that you have set up. Ko pen ka Pasian muang a zenzen na munah tua Pasian hong huh kei leng zong na Pasian mai zong ko ka kun kei ding vua, ka bia tuan kei ding uh ci-a Daniel tenah Pasian tawh, Pasian upna sungah a kipzia uh, a muanzia uh lakkhia hi. Halleluiah. They don't doubt about God, and God used them to change the kingdom of Israel and Babylon. Halleluiah. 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 Muan lah ding tam mahmah kha ding nuntakna. Satan pen bangci a susia ding, a that ding, nang le nang a kianneusak dingah hong pai hi. Ahi hang Topan pen kei pen nuntakna pia ding hong pai tua Jesu hi na ci hi. Halleluiah. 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 Leitungah tangthu tampi tak en leng, mi biakna tuamtuam kan leng, a mite na Pasian zong hi. Ahi hangin a Pasian bangci e tawh hong pan hi. Agreement bawl ding nang kiangah hong pai hi. Adam le Eve in mawhna bawl kha mah hi. Amah in ah mawhna bawl kha, guilty nei in ah Pasian mai-ah amah presence sungah hong om ngam nawn lo ta in ah, hong zum in ah, hong tai in ah, amau le amau kisilh theih nading, kiliah nading zumna teng hi hang Topan, Adam aw, Eve te aw, no koi a om? Halleluiah. Ka aw na sa uh hiam? Bang hang hiam cih leh kei no tawh no om khawm nuam a, note ka ompihna, the presence, kei ompihna sungah na om ding uh kei hong deih ing na ci hi. Halleluiah. Hong zong Pasian a nei hi hang. Halleluiah. Nang tawh hong kalsuan khawm nuam, hong pai khawm nuam Pasian a nei hi hang. Halleluiah. Na nuntakna nang le nang a khawl ding deih lo a, amah tawh a khawl ding deih hi. Amen. Halleluiah. Tui upna bangci hun khat ciangin a mi khempeuh amah hong pai kik ding a, mi siangtho le ding a, tua khit tak ciangin ah vantungah eite pen amah tawh mangkhawm ding phatna biakpiakna. Halleluiah. Hih ci zaw deuh ci om nawn, khasia ing ci om nawn lo, lau ing ci om nawn lo, huihpi nung ding ci om nawn lo, zinling ding ci om nawn lo, khasia na khitui om nawn lo ding a, tua ni ciang Topa tawh mang lai dingte hi hang. Amen. Halleluiah. Daniel te nuntakna sanggam en dih ni. Tua ahih manin ah amaute in ah doubt lo in ah Topa ompihna na mu hi. Tua ahih manin Mangmuhna lian 24, John in hong at tak ciangin hih thu khempeuh hong gen teci pangin, pang mipa in hong pai baih taktak ding hi hong ci hi. Na cih bang hi ta peuh hen Topa Jesu aw. Na cih bangin hi ta peuh hen. A leitung lam pan ngaihsun haksa mahmah hi tua kammal ding pen. Haksatna dimkuang, aw, buaina kal a om laitakin ahi hangin ah amaute in ah, aw, hih kote pen hih leitung mi hi lo, vanmi cih thei hi. Halleluiah. John in, I'm the citizen of heaven ci hi. Halleluiah. That's why he don't care about the worldly thing. Leitung nate tawh mah buai lo, haksatna om mah le buai lo, Rom galkapte in hih le buai lo, bang hang? Tua Topa Pasian pen hun khat ciangin ah amah tawh mangkhawm ding cih tel lua ahih manin ah Topa min phat in ah, hong pai ta in Topa Jesu aw, hong pai ta in Topa Jesu aw. Topa Jesu hehpihna thupha note khempeuh ah hong om ta hen ci-in ah Lai Siangtho buppi a tawpna pen bang tawh hong khup hiam cih leh Amen tawh hong khup hi. Halleluiah! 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 Tua ahih manin ah Amen na cih simin ah bang thu phawk ding hiam cih leh, agree with God, move with God, end with God, never doubt God. Halleluiah! Halleluiah! Na lungsim ah Amen na cih sim, biakpiakna i pai sim Amen, a kilo mun penpen Amen ahih manin ah, tua ahih manin tua kammal i phawk simin ah Topa min phat ding hi nga. Tua Topa tawh kalsuan khawm in ah, agree with God, Topa tawh kilem in ah, Topa in ah, Topa kammal in ah, aw hihte hi nong cih leh amah tawh yes i cih theihna pen agreement hi pah hi. Amen. Amah Topa hong tonpih ning, kei pen Emmanuel hi ing cih leh amah tawh i kalsuanna, aw na tangthu nangmah in na khensat kei leh thu khat peuhpeuh kei tawh hong om kei, kei tawh hong kuppih la, na tangthu kei tawh khawl ni, ken na tangthu ngahsak thei ni, phei khatna na deih bang kei manteh, I got. I nuntakna phei om mah ding, laimal, laimai, mai khatna, mai nihna, mai thumna hi. Mai khatna i deih bang kei leh bang, Jesu in bang ci, I got another page. Halleluiah. I got the empty one, the beautiful one. Halleluiah. Halleluiah. Tua man lungkia lo ding hi hang. Halleluiah. Khangnote zong kuamah peuh lungkia lo ding hi hang. Topa tawh hun zang khawm in ah, amah tawh kalsuan khawm in ah, ama ompihna sungah lungdam khawm in ah, Amen ci ding hi hang. Amen. Topa khutbeng tawh pahtawi ni. Halleluiah. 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 Amen ci ding. Khat veivei ciang haksa ngaungau ding. Maitai sa na cih hun zong om ding hi. Ut lo pipi amen na cih zong om ding hi. Amen na cih zo lo pipi na lungsim tawh amen, na kam pusuak zo lo, a hiang na lungsim in amen ci. Tua amen tawh Topa phat lecin, tua dena ka cih kammal teng ngaihsun khawm hi, Topa na phat lecin Topa hong ompih ding a, ama hoihna musak ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Unau ka khangno makaite kiangah pia ni le.